La filosofía de la vida de David Thoreau. ¿Es posible vivir mejor teniendo menos? En una época donde todos parecen correr detrás del dinero, el éxito y las posesiones, un hombre decidió alejarse de todo para descubrir qué era realmente importante. Este hombre fue Henry David Thoreau. Durante más de 2 años vivió en una pequeña cabaña junto a un lago rodeado de bosques, lo que hizo para demostrar que la felicidad no dependía de tener más, sino de vivir de manera consciente. Hoy veremos las enseñanzas que dejó y cómo pueden ayudarnos incluso en el mundo moderno. Vivir deliberadamente. Thoreau escribió: Fui a los bosques porque deseaba vivir deliberadamente. Para él, muchas personas pasaban la vida siguiendo costumbres sin preguntarse si realmente las hacían felices. Su propuesta era sencilla: pensar por sí mismo, elegir conscientemente cómo vivir y no dejar que la sociedad decida nuestro camino. Una pregunta: ¿cuántas cosas haces porque realmente las quieres y cuántas porque todos los demás lo hacen? La simplicidad como camino. Una de sus frases más conocidas era: simplifica, simplifica. Thoreau observó que muchas personas trabajan toda su vida para comprar cosas que apenas necesitaban. Según él, menos deudas significaba más libertad, menos preocupaciones significaba más paz, menos cosas significaba más tiempo para vivir. No defendía la pobreza, defendía quedarse con lo esencial. La conexión con la naturaleza. La naturaleza ocupaba un lugar central en su filosofía. Pasaba horas observando los árboles, los animales, el agua del lago, los cambios de las estaciones. Creía que la naturaleza nos recuerda que existe un ritmo más lento y más auténtico que el de la vida moderna. Incluso hoy, un simple paseo al aire libre puede ayudarnos a reducir el estrés y recuperar claridad mental. La independencia y la libertad. Thoreau valoraba profundamente la libertad personal. Pensaba que una persona debía depender lo menos posible de las presiones externas. Para él, la verdadera riqueza no era tener mucho dinero, era tener suficiente tiempo para vivir como uno deseaba. Una reflexión interesante. ¿Trabajamos para vivir o vivimos para trabajar? La desobediencia civil. Otra de sus ideas más influyentes fue la desobediencia civil. Sostenía que los individuos deben dar prioridad a su conciencia antes que a la obediencia a las leyes injustas, argumentando que la sumisión pasiva a la autoridad gubernamental facilita la perpetuación de la injusticia. Esta idea inspiró posteriormente a figuras como Mahatma Gandhi y Martin Luther King Jr. Su mensaje era: no basta seguir las leyes, también debemos preguntarnos si son correctas. Lo que Thoreau nos enseñaría hoy, si estuviera vivo en nuestros días, probablemente se preguntaría: ¿realmente necesitas todo lo que compras? ¿Cuánto tiempo pasas mirando una pantalla? ¿Cuándo fue la última vez que disfrutaste un amanecer o una caminata sin distracciones? Su filosofía sigue siendo relevante porque nos invita a detenernos y reflexionar. Conclusión: David Thoreau no buscaba fama, riqueza, buscaba comprender qué significaba vivir bien. Y la respuesta que encontró fue muy simple: vivir con propósito, valorar la libertad, reducir lo necesario, conectarse con la naturaleza, seguir su propia conciencia. Quizás la verdadera riqueza no sea tener más, sino necesitar menos. ¿Y a vos qué enseñanzas Thoreau te parece más importante para la vida actual? Déjame en los comentarios.